Lama-lama dingin juga ya Bang ya. Nah, supaya kagak dingin, kita mainin tangan dah. Oke, ayo. Ya, oke. Coba. Saya pukul dulu ya. Lu pukul kemana? Tek, tuh. Ya kan, tuh. Ini gua hajar nih lo. Sek, tuh. Masuk sini tuh. Waduh, hangat juga Bang ya. Seru ya? Oke. Ayo, kita lagi. Hangat. Sekarang waduh sini yuk. Lu sini. Oh. Nih. Coba lu pukul. Cek tuh. Ini gua hajar nih. Cek tuh. Satu tuh. Cek, kalau ini ditangkis, baru tangkis. Cek tuh, ini masuk tuh. Ya kan? Tuh. Ya. Nah, terus gua ambil nih ke tangan lu nih. Gua mainin tangan lu nih tuh. Sek, dua. Nah, seret tuh, begitu masuk lu. Nah, begitu tuh. Ini bisa nih dipelintir tuh. Masuk sini tuh. Dua tuh. Nah, masuk sini, ini gua ambil nih tuh. Dua tuh. Ini bisa sikut nih. Tuh. Boleh begini nyikut, boleh begini, mau-mau lu dah. Iya. Tuh. Berarti kalau saya nangis bisa juga Bang ya? Bisa. Ya. Coba lagi. Bisa. Tuh. Srek tuh. Dua tuh. Kan main nih tuh. Srek tuh. Boleh. Berarti kalau saya ambil gini bisa ya? Bisa, ambil. Tuh, dua tuh. Kan ke sini tuh. Ya kan? Nah, kalau ini tuh dua tuh. Dua masuk terus. Ya kan? Oh, gitu Naryo. Ya, anget badan lu dah. Anget. Iya. Cuman saya pengen tahu yang mana? Disikut. Oh, yang disikut. Oke. Cara ngambilnya gimana? Cara ngambil? Tadi kan saya disikut tuh. Oh, oke, boleh. Srek, kan tadi begitu tuh ya. Tuh. Kan begitu. Ya. Terus nih tuh. Srek, maksud lu, ini lu mau ambil nih? Iya, saya mau ambil. Iya. Iya, dari awal. Oke. Nih. Srek tuh. Tuh, tuh. Srek. Nah, ibu bisa begitu. Tuh. Saya ambil nih ya. Bisa begitu. Saya sikut balik juga nih. Tuh. Srek tuh. Oh iya, bisa ya Bang ya. Bisa begitu tuh. Ini kalau udah ngengklek begini, ya terserah kita dah. Kita mau habisin boleh, kita mau hajar lagi boleh. Ininya nih, tuh. Srek, lemain dulu dia ke sono. Baru dihajar gitu. Oh, berarti susah juga beksi ya Bang ya? Lumayan dah. Sikutannya maut ya. Ya lumayan dah. Lagi saya yang ganden. Oh, ganden. Tuh. Yang ganden siapa nih? Abang, oh, saya iya. Caranya gimana? Oh, ntar saya ini. Gua ganden nih. Pukulan lu dulu, terus gua ganden nih. Tuh. Oh. Nah, lu mau nangkisnya kemana nih? Iya. Itu pukul. Dua, dua, tuh. Ini langsung aja nih. Jadi ada banyak cara nih. Kalau saya ambil begini? Boleh. Tuh, ini mau masuk juga tuh. Tuh. Boleh tuh, masuk lagi tuh. Nggak juga ya Bang ya? Ya, iya, nggak habis-habis. Oh, iya bener. Ya. Pan ini yang nekuk tangan. Oh. Nekuk tangan. Iya, yang tangan saya itu. Oh, yang tadi sikut. Coba lu sikut tuh. Tadi kan begitu ya? Tuh, tadi kan begitu tuh gua ngambilnya. Iya. Terus maksud lu? Kalau saya di seset, seset gimana? Tuh. Oh, begitu. Ya nggak apa-apa. Nggak apa-apa, cuman lu harus ngambil tenaga dia dulu, jangan sampai ngelawan. Caranya gimana akal lu? Kan begitu tadi tuh. Tuh, akal lu gimana ngambilnya? Ini dari kan didorong soalnya tuh. Gini, set tuh. Boleh, cuman itu ngambil tenaga namanya. Mendingan lu ambil turun. Tangan lu turunin. Tuh. Nih. Gua lu gituin. Nah, tuh. Lu ambil tuh, kalau kita ngambil ke sini kan nggak makan tenaga. Mendingan lu ambil turun tuh. Set tuh. Oh, ya kan? Iya. Jadi nggak ngelawan tenaga dia. Coba engkek. Tuh, engkek terus tuh. Kalau kita mau begitu kan dia nahan tuh. Turun tuh, srek tuh. Oh, berkelipet juga iya, Bang ya? Kelipet juga dia. Iya. Tuh. Kan paham enak dah, tuh. Ya. Enak jadi keluar keringet ini Bang. Aduh. Kalau ini yang lagi? Pukulan. Pukulan yang mana? Yang biar nggak bisa ditangkap lawan gimana caranya? Coba begini aja nih, Kol. Tuh, duk duk tuh. Oh, langsung ya. Iya, tuh. Ya kan ini makan nih, tuh. Ya kan tuh. Nih, sambil jaga yang itu kan. Tuh, coba itu pukul. Tuh. Iya. Berarti emang harus dua-duanya itu, Bang, Iya, ya? Jadi coba lagi. Tuh. Tuh, cek. Tuh. Nah, kalau dia tanggel, langsung masuk tuh. Oh, iya, Gitu. iya. Berarti kalau kita nggak ngikut nanggel juga kena ya? Iya, kan dia tanggel nih. Coba. Tuh. Tuh, dia tanggel. Karena coba lagi. Cuk, cuk, tuh dia tanggel. Tuh. Oh iya gitu. Stroke. Tuh. Tuh. Cuat. Ah, paham Nor tuh Ya, namanya. Paham sekarang. Ya. Udah cukup dah. Cukup udah ya. Keluar keringet. Anget juga dah.